and the end of our Intersections program for 2011. I'm especially pleased to introduce a guest that we have with us, especially for the Intersections program, but also for our seminar in Arabic literature that will be taking place tomorrow and Saturday. If any of you are interested in the Seminar of Arabic Literature program, there are flyers on your way out, both in English and Arabic, but I would like to remind you that the Arabic literature program otherwise is completely in Arabic. Professor Mohammed Benis will be giving a lecture tomorrow at 4 at the Lilly Library on translation and writing poetry, and will be our discussant for the Arabic Poetry and Theory Workshop on Saturday. So all the information is there if you're interested. I would like to introduce our guest and poet to you, but first I would like to express my thanks to the Bob Taine Central Library for Poetry of Kuwait for providing the funding that allowed us to bring him here and have him part not only of Intersections but of our Arabic Literature Seminar. Professor Mohammed Benis has a PhD in modern Arabic poetry from Mohammed V University in Rabat. Is a Moroccan poet and one of the leading proponents of modernism in Arabic poetry in the Arab world today. He was born in Fez, Morocco in 1948 and has taught since 1980 at Mohammed V University in Rabat. He has published many poetry collections and critical works in Arabic and literary translations from French of Stéphane Mallarmé and Georges Bataille into Arabic. His stature as a major contemporary Arab poet has been widely recognized in the Arab world and throughout the globe. Collections and selections of his poetry have been translated into French, Italian, Spanish, Turkish, Japanese, and many other languages. His poetry has also earned him recognition in the form of many national and international awards, among them the Moroccan Book Award for his collection, The Gift of the Boy, 1993, the Atlas Prize for the French translation of his collection, River Between Two Funerals, 2000, the Chevalier des Arts et des Lettres from France in 2003, the Calapapazzi Prize for Mediterranean Literature in Italy, 2006, Faronia Prize for International Literature, also Italy, 2007, the Always Prize for Poetry from Dubai, United Arab Emirates, 2007, the Maghribi Culture Prize, Morocco, 2010, and most recently, just in March 2011, he traveled to Florence, Italy, to accept the 55th Premio Letterario Internazionale Capo Pistoia Award for International Literature from the L'Accademia Pistoiese di Kepa. One of the foremost contemporary voices in Arabic literature and cultural criticism. He is the author, for example, of his 4-volume Modern Arabic Poetry, Structures and Mutations, 1989 to 91, Writing Erasure, 1994, and Modernity Destroyed, 2004. So it's my pleasure to welcome him as part of our program. We will start by reading the selections in English, then Professor Benis will read his own poems in Arabic, and then we will have French and Spanish translations of many of the poems. The poems we'll be reading tonight are all from one collection that was published in 2000, Nachman Beine Janazatayn, A River Between Two Funerals, and the various translations of this, as you will have noticed from our list of prizes, have been awarded prizes for poetry, particularly in Italy and France, but also around the world. The first poem is called Descend. Descend into yourself. Descend, Muhammad, descend. Do not search for your feet or chest. Descend to yourself. Auto-incandescent, stripped of what is not yours. Let yourself love yourself. Alone with your eyes alight, wary of the hateful glance. Your confusion before your descent is your confusion during the descent. I saw myself descending a rough slope upon which I had stumbled in the night, illumined by vessels of doubt. Then, in a hermit's cell, when I was secluded, but without submission, around me were voices crying out to one another. In every cry there appeared from a distance the river, and I did not know if it flowed outside of me or inside me, if it was green or
or white, if it was narrow as a strand of hair or roaring like thunder as it gathers in my limbs. I descend, and from under my arm I see my body falling into an astounding void that the cold made me cling to my bones. Flowing lava did not outstrip me, even the soil remained dry. Part of me was separated from the rest of me, and in the descent there was pain, but the delight was greater. اهبط إليك اهبط يا محمد اهبط لا تفتش اهبط يا محمد اهبط لا تفتش عن قدميك أو عن صدرك اهبط إليه متقدا بما أنت فيه عاريا مما ليس لك عشق نفسك إلى نفسك انفرد بقرة عينك واحذر نظرة المقت. حيرتك قبل الهبوط هي حيرتك في الهبوط. ورأيتني أهبط منحدرا متوعرا كنت عثرت عليه في ليل مضاء بمراكب الشك ثم في خلوة وأنا متوحد من غير امتثال. حولي أصوات تتنادى في كل نداء يظهر النهر من وراء مسافة وأنا لست عارفا إن كان من خارجي يجري أو من داخلي، إن كان أخضر أم أبيض أشبه بالشعرة أم رعودا تتكاثر في أعضائي. أهبط وأبصر جسدي هابطا تحت إبطي فراغ هائل ما يقربني من عظامي. كان البرد لم تسبقني حمم حتى التراب ظل محافظا على جفافه. شيء مني انفصل عني وفي الهبوط ألم لكن اللذة كانت أشد. Fleuve entre les funérailles, translated by Mustafa Nisabouri. Descends vers toi-même. Signe d'un silence qui n'indique aucun chemin. Descends, Mahomet, descends. Ne cherche ni tes pieds ni tes poitrines. Descends vers toi-même. Encre de sang pour ce que tu es, démunis ce qui n'est pas en toi. Fais-toi aimer à toi-même. Isole-toi avec le plus aimé et prends garde au regard d'excration. Ta perplexité avant de descendre, c'est ta perplexité durant la descente. Et je me suis vue dévaler un talus périlleux que j'avais découvert par une nuit, qu'éclairé
que había descubierto una noche iluminada por las carcasas de la luna, retirado en soledad, sin servidumbre, alguno en torno a mí, unas voces se interpelaban y a cada llamada el río aparecía más allá de la distancia, y yo no sabía decir si fuera de mí, fluía o si lo hacía por mis entrañas, si era verde o era blanco, semejante a un cabello o a mil truenos, que en mis órganos se agolparan. Desciendo y observo mi cuerpo descendiente, bajo la águila, un vacío enorme. El frío y nada más me une a los huesos. No me había precedido lava alguna, la tierra que observaba su aridez. Algo mío se separó de mí. Había dolor en el descenso, pero más intenso era el placer. Urging all my presenters not to forget to mention the translators, I forgot myself. And I would like to say that the first group of our poems that we're doing are English translations that were done by our N709 Spring Seminar in Modern Arabic Poetry, Lubna Ashamkiti and Hannah Zabi, Aya Basyuni, Cynthia Brandenburg, Justin Kitchens, Kiefer Middleton, with special help from an auditor to our class, Hussein Al-Faraj. The next poem we will do is called Language. This is the longest poem we're doing. The other ones are rather short, but we thought that language was a very essential topic for a poet. And this poem, we do not have a Spanish translation, of course, we'll just have English, Spanish, English, Arabic, and French. So the English translation. Language. Lightning over water, the emerald of letters from a branch of names. A breeze will descend, blowing to where the world ends, but it does not. To where the song pours forth in the language of ours that has already died, or is dying, on a blanket, vanishing amid street corners like an outcast chased by wolves. A language with which I search for my body in caves that take delight in the silvery blue between two trembling hands. A language with which my breath returns to me the ink pot and the pens. I will confirm that every time I look at you, I feel a graveyard with its dead at my door, wailing, clamoring. Did the lament stumble on a crack to my throat? And did the stranger reflect a face torn between the times of the mirage? A language that makes me one with my desert, that spread out echoing the camel chant of uncertain caravans. A language that covers me with an inscription engraved in naked flesh, beckoning, then falling in a white, intoxicating drop. The resonating letter noon speaks, you are an ember of me, and I reverberate in you. You were railing. You, O language, with what hand did I write you as I forded the river, listening to the cold letter God between two funerals? And who here has given your people all this death? How do I return from you when I have only floating particles of dust that forever pierce the whisperings of silence in my throat and in the pain that ruination stirs? A language through which I came to know beds of moaning in the dark, through which I came to meet what is moistened by the blaze of color in the winds. Syllables of lovers' passion's peak, crescent moons of wisdom, wither, and an ink pot and pens. The night dissolves in night over the leaves of paper. A language that has a face of white. Say that this death is the death of an eye, a hymn. A language that is ours or mine, perhaps a funeral in the throat. Perhaps a funeral in the throat will entrust to me its windows. Perhaps the void of the mirror will stain what remains of the secret's echo.
beside blood set ablaze by a distant past. A language that is ours or mine, looks over me a second time, and together we accompany the lover's passion's peak. لغة برق على ماء زبرجدة الحروب من غصن أسماء ستهبط نفحة تمضي إلى حيث النهاية لا نهايتها، إلى حيث النشيد يفيض في لغة لنا من قبل ماتت، أو تموت على لحاف تختفي بين الزوايا مثل منبوذ تطارده الذئاب. لغة بها فتشت عن جسدي كهوفا تستبد الأزرق الفضي بين يديني ترتعشان، بها نفسي يعيد إلي أقلاما ومحبرة سأثبت كلما حدقت فيه. أحسست مقبرة بموتاها على بابي تئن تضج، هل عثر النحيل على شق إلى حلقي، وهل عكس الغريب وجها تمزق بين أزمنة الثرى. لغة توحدني بصحراء التي اتسعت مرددة حداء قوافل ليست مؤكدة، تذكرني بنقش غائر في العلي يومئ ثم يسقط قطرة بيضاء تسكنني. رنين النون ينطق أنت مني جمرة وأنا التموج فيه. لعلك كنت تهدي أنت أيتها اللغة، بأي يد كتبتك عابرا أصغي لبرد الضاد بين جنازتين. ومن هنا أعطى لأهلك كل هذا الموت؟ كيف أعود منك وليس لي غير الهباء يظل يثقب وشوشات الصمت في حلقي، وفي ألم يقلبه التراب. لغة بها كنت اطلعت على سرائر شهرة في الغيب، بها استقبلت ما يبلله اتخاذ اللون في الأعضاء، مقاطع نوبة العشاق، أهلة حكمة تذوي، ومحبرة وأقلام يذوب الليل في ليل على الأوراق. لغة لها وجه البياض، قل إن هذا الموت موت أنا نشيد. لغة لنا أولي لعل جنازة في الحلق تودعني نوافذها، لعل فراغ مرآة يلطف ما تبقى من صدى الأسرار، لعل يد الهواء تنام جنب يد تهجه البعيد. لغة لنا أولي تطل علي ثانية، ونحن معا نصاحب نوبة العشاق. L'ombre éclaire sur l'eau les tuiles émeraudes d'une ramure de couleur. Elles se passeront leur ombre répandue au fini de son
mourir sur un grabat réfugié dans un coin comme quelques retrouvés poursuivis par des chacals. Une langue avec laquelle j'ai cherché mon cœur, grotte qui se délecte du bleu argenté, entre les mains tremblantes, parfois mon souffle me restitue plumes et encriers. Je confirmerai. Chaque fois que je t'avais longuement regardé, j'avais le sentiment de tout un cimetière avec ces morts qui gémissaient à ma porte, hurlaient. Le sanglot a-t-il détecté un passage vers un gosier? L'étranger a-t-il reflété un visage déchiré entre les temps du mirage? Une langue qui m'unifie à mon désert, élargie reprenant le chant d'improbable caravane. Elle m'enveloppe d'une sculpture qui absorbe la nudité, fait signe et chavire en goutte blanche qui m'ennuie. La sonorité de la lettre lune se fait disette par tu es prêt et en toi je suis fluctuation. Aux langues avec quelle main je l'ai écrite en étant de passage, attentif au froid de ma langue parmi les funérailles, et qui donc ici a transmis à ta lignée toute cette mort, comment à partir de toi prétendre rebrosser chemin en ayant toute poussière insinuée dans le bourdonnement du silence, dans ma gorge et dans un mal remué par les démons. Une langue, parfois j'ai pu accéder au mystère d'un sanglot de l'invisible. Parfois j'ai accueilli ce que la combustion de la couleur moite dans mes organes, morceaux de la nuba des amoureux, croissant d'une sagesse en dégénérescence et un encrier et des câlins. La nuit se dissout dans une nuit sur des feuilles de papier. Une langue toute blanche de figure dit que cette mort est mort d'un jeu, chante. Une langue propre à nous, propre à moi. Il se peut qu'une animation à la gorge me transcende ces deux cairns. Il se peut que le vide d'un miroir m'accuse ce qui me subsiste de l'écho des secrets. Il se peut que la main du vent dorme dans la mitoyenneté d'un sang que le lointain embrase. Une langue propre à nous, propre à moi, un nouveau qui nous considère cependant qu'ensemble nous accompagnons la nuba des amoureux. We now have a series of short poems still from the same collection, River Between Two Funerals. The first is called Two Flutterings. I just want to note that Sabo is the name of a river in Morocco. Two flutterings, Baghdad, Sabo, Fez, the Nile, Cairo, the Euphrates. In my depths are rivers that grow huge, that carry me far off. A broken silence, breaths crashing like waves between the shoulders' hollows. Two flutterings. I have made a pact that wavers in the throat of words. What face will remain there, close to the portal of glory? What friendly face will sit by my side between one death and another? I do not know when I am gone what will be done with me. رفتان هناك بغداد سبو فاس النيل القاهرة الفرات في أعماقها أنهار تكبر بي تنأى صوت مكسور أنفاس تتلاطم بين تجاويف الكتفين رفتان هناك ولي عهد يتوقف في حلق الكلمات أي وجه يظل هناك قريبا من بوابة عزته أي وجه صديق يجالسني
بين موت وموت. ما أدري في غيبي ما يفعل بي. Là-bas, deux battements d'ailes, Bagdad, le Sébou, Fès, le Nil, le Caire, l'Euphrate. Dans mes profondeurs des fleuves qui grandissent m'emportent très loin, en silence rompu des souffles, se télescopant au creux des épaules. Deux battements d'ailes là-bas, et j'ai une époque qui se fige au gosier des mots. Quel visage se tient là-bas, près du portail de son honneur? Quel visage, ami, viendrait me tenir compagnie entre une mort et une mort? Je ne réalise pas le sort qui est fait à mon insu. Hay un doble aleteo. Bagdad, el Cebú, Fez, el Nilo, el Cairo, el Eufrates. En mis profundidades crecen ríos que lejos me conducen, silencio roto, alientos que estrellan en las cuencas de los hombros. Hay un doble aleteo y mía una época que se detiene en la garganta de las palabras. ¿Qué rostro sigue ahí, próximo al portal de su gloria? ¿Qué rostro, amigo, me hará compañía entre muerte y muerte? No se me alcanza en mi ignorancia qué se hará de mí. Fear multiplies in my body, and I learn what the silence has filled me with. For fear forever returning, mixed with the void of loss, fear falls from the bottom of a hole in the river. Fear ignited between one cry and the next. Do not deny your feeling that you are the original mute who stood in front of death and struck death dumb. خوف يتعدد في جسدي وأنا أتلقى ما يمليه علي الصمت. خوف يتكرر ممزوجا بفضاء الفقر. خوف يسقط من أسفل نافذة في النهر. خوف يوقد بين الصرخة والصرخة. لا تنكر شيئا من إحساسك بالخرس الأصلي أمام الموت يغطي الموت. Une peur se multiplie dans mon cœur alors que je reçois le dicté du silence. Une peur recommencée, mélangée à l'espace de la perte. Une peur tombée dans le fleuve du bas de la fenêtre. Une peur qui flambe entre un cri et un cri. Abstiens-toi de nier quoi que ce soit de l'impression que tu as d'une aphasie originelle face à la mort qui enveloppe la mort. Miedo, un miedo sin
soils of Baghdad raised Al-Mutanabbi's blood. The doors of Fez breathe the verses of Ibn Sulaiman. The lanterns of Cairo clatter between the leaves of Hulmun al-Musri's books. The river of autumn, the Nile stretches perfect in the glittering spirits. The Euphrates comes to me, flowing gently. The Sabu mixes the two palms of my hands with one of the many suns. أمكنة أتربة بغداد ترتقي دم المتنبي، أبواب فاس تتنفس أبيات ابن سليمان، فوانيس القاهرة تصطك بين أوراق الكنون المصري. نهر الخليل يطول النهر مكتملا بشعشعة النفوس، يأتي الفرات إلي منسرحا ويمزج راحتيسه ببعض من شموس. Les poussières de Bagdad se soulèvent avec les sangs de Mutanabbi à Mutanabbi. Les portes de Fès respirent les poésies d'Ibn Sulaiman. Les lanternes de guerre s'entrechoquent dans les parchemins de Dulnul l'Égyptien. Fleuve d'automne, le Nil s'allonge intégrale par le flamboiement des esprits. L'Euphrate vient à moi accéléré et le Sébou me mélange le pont à quelques soleils. Lugares. Las polvaredas de Bagdad se levantan con la sangre de Al-Mutanab. Las puertas de Fez respiran por los versos de Ben Suleiman. Los candiles de El Cairo entrechocan sobre los pergaminos de Hulmun al-Masri. Río del otoño. El Nilo cabal avanza por el destelo a flor de agua de la alma. El Eufrates a mí acuerda desbocado y el Cebú me unta de soles las palmas de la mano. A drop. The river of autumn and a drop unbuttoned, there descends a night that condemns me to dissolve. A cedar that faces the garden breeze has scattered, a cedar that faces what the garden breeze has scattered could not be separated from its musk and shade. Is this space a language packed full of passion, or is purity nothing but pallor's twin? قطرة نهر الخريف وقطرة مفتوحة الأزرار تهبط، ليلة تقضي علي بأن أذوب، أرز يحاذي ما تبعثر من هواء حديقة لم ينفصل عن مسكه وظلاله. هل هذا الفضاء لغة بشهوتها تغص أم اصطفى صلو الشحوب؟ Fleuve d'automne et une goutte molécules ouvertes qui tombent, nuit qui décrète ma dissolution, cèdre mitoyen aux senteurs, exhalé d'un jardin inséparable de son musc et ses ombrages. Cet espace-là est-il long
a bilingual program. We have one more poem that we'll read tonight. This one is one that I translated because I was so enchanted by the expression Azraq al-Fidli in one of the silvery blue in one of the poems that we already read tonight, that when I found that another poem in the collection had the title, The Silvery Blue, I couldn't resist it. So this is my attempt at translating it, and this will be our last poem for the evening. The Silvery Blue. I always think about the silvery blue as it flies above the ruins of breaths. Every poem that forgets its measure is ash gray, preferring to remain there, drawn into willowy nothing. Autumn stirs desire. I hear the shudder of bodies. I hear a cloud when the silvery blue intensifies, or a myth with which my bones were mixed in an evening perhaps, or in a gust of wind with nowhere to blow but the unknown. Images of resonance build crossings of shadows that I would clothe with my pale spirits. There, under the silence of the river, does another river flow? Or is it a creaking sound that illumines the uninterrupted sequences of dead men's hymns? الأزرق الفضي. أفكر دائما في الأزرق الفضي وهو يطير فوق خرائب الأنفاس. كل قصيدة تنسى توازنها. رمادي يفضل أن يقيم هناك منجذبا إلى صفصافة لا شيء. خريف يصعد الشهوات. أسمع رجفة الأجساد. أسمع هيمة عند اشتداد الأزرق الفضي، أو أسطورة كانت بها امتزجت عظامها في مساء ربما، أو في هواء لا مصب له سوى المجهول. صور الرنين تبني معابر من ظلال كنت أكسوها بأشباكي. فهل يمشي هنالك تحت صوت النهر نهر، أم صريف ما يضوئ ما تتابع من نشيد الميتين؟ To the Department of Near Eastern Languages and Civilizations and our departmental chair, Nazik Shafrani. We're also very grateful to the IU Art Museum for providing all its spaces and services to us. I would like to begin by thanking the Arabic Literature Seminar and the Bob Kane Central Library for Poetry of Kuwait for providing funding for this, and also the Center for the Study of the Middle East at Indiana University. Secondly, the Intersections Committee, which I headed, also consisted of Professor Christian Gruber from the Department of Art History, Professor Judy Stubbs, also from the Department of Art History, and the IU Art Museum, and Professor David McDonald of the Department of Ethnomusicology, and furthermore, Ms. Juliet Graber-Estravati of the IU Art Museum. Finally, in addition to that, the IU Art Museum Events Manager, Josie Larimer, the Events Coordinator, Hannah Carmichael, Murad Kandler of the IU Art Museum Angles Cafe and Gift Shop, and particularly all of this year's performers, all of whom performed completely on a volunteer basis. Finally, I would like to recognize the two people whose very dedicated work, and especially whose wonderful spirit made this possible, and those are Danny Becknell, we
you who attended and enjoyed our program.